S'addòbiu de chenàpura in Roma chin su ministru de s'Agricoltura Francesco Lollobrigida no at cumbintu a sos agricoltores e allevadores sardos chi de belle duas chidas sun manifestande in dae innantis de su molo dogana de su portu de Casteddu pro protestare contra a sas polìticas de s'Unione Europea. Su ministru at presentadu a sos manifestantes sas misuras chi su guvernu Meloni cheret mandare a dae innantis pro azudare su setore, ma sos agricoltores e sos allevadores cheren fatos cuncretos ca como bastat chin sas paràgulas. Su presìdiu in Casteddu at a andare a dae innantis fintzas a su mancu a su binti de frevàriu. Su cantu a tenore Patrimoniu immateriale de s'umanidade est aprodadu a su palcu de Sanremo pro su sero dedicadu a sas cantones interpretadas dae sos cantantes in gara chin sos òspites isseperados pro s'ocasione. Su tenore Remunnu 'E Locu de Bitti at cantadu chin Mahmood sa cantone de Lucio Dalla Come profondo il mare. Mahmood, in gara pro sa 'e setantabator editziones de su fèstival, at chèrfiu dedicare sa cantone a sa Sardigna e a sa mama de Orosei. Su mare, at nau Mahmood in un'intervista a Radio Italia, pro mene cheret narrer cosas meda, sa libertade ma fintzas domo mea e sas orìgines meas. E su mare l'at cantau peri in printzìpiu su tenore, chin sa boche Dino Ruiu, sa mesuboche Andrea Sella, sa contra Pierluigi Giorno e su bassu Mario Pira. Un'esibitzione chi at postu paris istiles musicales diversos pro onorare unu de sos prus mannos cantautores de sa mùsica italiana e pro alabare una de sas traditziones de Sardigna. In s'ìnteri de sas operatziones de imbarcu de sos traghetos cara a Civitavecchia e Livorno, sos finantzieris de su grupu de Terranova an arrestadu in Grìmines unu camionista chin s'acusa de tràficu de droga. In su càmiu, gràssias a sos canes, an cassadu belle setanta chilos de marijuana partidos in prus de chentu bustas sottavuoto. Sa droga cunsiderada de sa menzus calidade de totu su Mediterràneu, pronta pro la bèndere, fit in intro de unos cantos divanos e àteru arredamentu chi fit andende a continente. Sos finantzieris ch'an secuestradu sa droga e su mezu chin totu su càrrigu e an arrestadu a s'autista, unu sicilianu de trintot'annos chi como est a disponimentu de sa Procura de sa Repùblica. Su valore de sa droga destinada a sa Sicìlia fit de prus de chentumiza euro. Custa est sa 'e ses operatziones antidroga fata in sos ùrtimos tres meses dae sos finantzieris de sa provìncia de Tàtari in àmbitu portuale e aeroportuale. No est in perìculu sa lìnia ferroviària a iscartamentu menguadu Nùgoro-Macumele si RFI diat aprovare su fràvicu de una trata ferroviària natzionale chi cullegat Nùgoro chin Casteddu, chin una preferèntzia pro resones de velocidade e securesa pro una lìnia de cullegamentu chi colet in Abbasanta. A lu nàrrere a sos sìndicos de su Màrghine in sas dies coladas su prefetu de Nùgoro Giancarlo Dionisi, ingarrigadu dae su ministru de sas infrastruturas e de sos trasportos Matteo Salvini de sa gestione de sa vertèntzia Ferrovia Natzionale in Nùgoro. A s'addòbiu in prus de sos sìndicos de sos comunes de su Màrghine ant picadu parte fintzas sos rapresentantes Cisl, Uil, UGL e su presidente de su comitadu Trenitalia Claudio Solinas, chi dae ses annos est batallende pro fàghere arribare a Nùgoro sa ferrovia a iscartamentu ordinàriu. In Itàlia non b'at die chi non bi càpitet unu feminicìdiu o unu fatu de violèntzia e sun in aumentu die chin die sas sinzalassiones e sas richiestas de azudu. In sas dies coladas in Tàtari an fatu s'addòbiu Insieme contro la violenza non solo per un giorno tra parole e musiche, promòviu dae sa clìnica psichiàtrica de sa OU in collaboratzione chin s'Universidade, sa ASL e su Comune. Est istada un'ocasione de cunfrontu chin zòvanos e istudentes supra unu fenòmenu cumplessu che a sa violentza contra a sas fèminas. Dae una paja 'e meses in Tàtari est ativu su Còdiche Rosa, unu percursu apòsitu pro intrare a su prontu sucursu riservadu a totu sas vìtimas de violèntzia, prus a notu fèminas, pitzinnos e pessones discriminadas, chi biet impinnadas diferentes figuras professionales.